Gɔaa ɛn rɛ mal wee kä yɛ. So ci lɔcdä tɛth kä ci lɔcdä gɔaa cä ben kä yɛ walɛ kɛ cäŋ 29. Kä pay 8, kä pay 9 ruɔ̱n 2028. Ɛnɔnɔ. Cä jɛny kä jɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci kɔr la lɛr pan ɛn ɣöö banɛ ta̱a̱ ɛn bi wä kɛ luk banɛ kɔn guic. Ɛnɔnɔ cɛ kɔn tekä guic luɔk mɛn ci luk lɔ thuk bi cual tekä ta̱a̱ ɛn dɔɔ lɛl guic ta̱a̱ ɛn thuɔk luɔk ŋuc dee lɛ wä tuɔɔk raar ti la bä social media. Ɛ jɛn cä jɛny ɔ kan mal ben. Ɛnɔnɔ. Ɛn dämandun yɛ ci mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔdä, so go̱o̱r ɣöö bɛ la lɛr kɛ kui̱ com ni kɛn ta̱a̱ ɛn dɔɔ la kɔn rɔ lät lɛr kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ kɛn ta̱a̱ banɛ la̱t. Ɛ lat ti lat kɔn kɛ ti, cikɛ ti muɔk ni kɔn kɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan com thi̱n kä kɛn ku kɔl ɛ gaŋ tɔ̱ tɛmɛ kä social media kɛn go̱o̱ny ti kɔ̱kiɛn ɛn bä. So ko lak wee a translate jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ŋa̱c jɛ lat kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kä jiɛkɛ thuɔ̱k bä ko nɛn kɛ ŋɔak ko ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ a nɛy ti. Jay kɛ mi guic kɛ teny, ci kärɛ ŋiɛc kɛ kac. Jay kɛ ti ca nɛn ti nak na teny ji̱ social media, ci mi kuria nhial ya jiɛn guic kɛ social media mɛn nɛy ti la waŋ kɛ. Gaat kɛ nɛy ti diaal ya näk wä näk mɛn. So ca nööŋ bä social media guay la na ka na duel wal thin. Ŋa̱c kɛ jɛ mɛn in kɛn ji̱ humanitarian bä, jɛ kɛn ŋɔak kä social media. So tëë tuɔɔk kui̱ nuɔɔrä mɛ nak ŋa̱n kɛn vulnerable citizen. Kä ɣɔn ja̱a̱ŋ dee kɛn kɛ jay. So ɛn cä kulɛ ben ɛn tamɛ tëëkɛ ti go̱o̱r ɣöö bä la̱t yɛ. La ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ yɛ. Kɛ kui̱ nɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci ɣöö blues ti nɛy tɔ̱. Thilɛ mi bi kɛn jek rɛy South Sudan. Inɔnɔ. Bɛ kulɛ la̱t yɛ mɛn lät kɛn ɛ bä. Bi kɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö dɔ ba video ba share nɛy ti my viewers kɛn mɛn kɛ diaal la bä. So ba share mɛn mi dɔ dee kɛn jek ti kɛ riɛt bä la̱t kä bi kɛn kɛ jek. Ɛn agenda rɛw di bä tëë diaal i̱ cä lat yɛ mëëdan bä kɛ summarize. Tëë mi cä lar yɛ mëëdan mi ci ben tuɔɔk ɛn ta̱mɛ ku gua̱a̱r ɛ wä ben. So bä summarize bɛ nyɔk ni ɛ lät yɛ. Bi diɔ̱ɔ̱kdiɛn dɔ̱ bɛ wiaa riɛn mi dee lar di̱t diaal ɛ la di̱t, change ja̱a̱ni ti la nɛ wut mi ala scale lol Gatkuɔth. Jɛn bi wä guur kɛ jɛ mɔ. Ɛn mɛn dee lat ɛ la kɔn cɛ ŋi̱i̱c ci kɔn ruac kä ɛn luk mɛ. Go̱r jɛ mɔc caap ti ŋuan kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ cuc, thilɛ duer mi te thi̱n mi ba jɛ kä nɛy ti kä go̱r kɛ ɛn ɣöö kɛ na dee kɛ dhil tekɛ riɛk mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. So kɛ na dee kɛ tekɛ riɛk. Go̱r jɛ ɛn Gat Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ jɛn wut mi cɔal i̱ Dhol Tɔr Yal Puɔt Ka̱a̱ŋ dee kɛ moc kɛ riɛk kä ɣöö kɛn area guic la kɛ la waŋ kä nuɔɔrä. Ti jɔɔc dee lo̱k mɛn lat kɛ nuɔɔrä. Inɔ kɛn ci guɛl kä nɛy da̱ŋ diɔk tɔ kɛn gee tɔ guɛl cu nɛy nath di̱i̱t ɛmɔ kɛɛliw ŋa̱c jɛ thia̱k jekdiɛn. Jɛ ni lat kɛn nɔmɔ kɛ jɛ lat kɛn di̱i̱t ɛ guic ɛn ɛmɔ la wɛ lɛr kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ, Puɔt Ka̱a̱ŋ thilɛ ɣöö tëë Puɔt Ka̱a̱ŋ. Tëë kɛ ti ca lat mɛn daan gua̱a̱ luɔk. Ala Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛn ruac kɛ na mëëdan kɛ telephone. Thilɛ mi ba wä jek mi la communication mi cɛ communicate kɛ yɛ kɛn ɛ White Army ɛn ɣöö wiaa ko̱r, wiaa tɛɛr ɛ ko̱r. Gɛr mëëdan ëë ca rial kɛ kɛn diaal, Doctor Machar ɛn ɣöö dee duɔl dee lat warɛgak ëë cɛ gɔ̱a̱r Salva Kiir ɛ na duɔl. Cu Salva kulɛ wee mi lät ni plan wee mi jek ɛ dec ni wa na mak. Kä cɛ nhɔk duɔl na kui̱c mɛ mi dee duɔl kulɛ gɔaa kɛ jɛ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. So nɔmɔ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ bi lɔr. Inɔ. Cɛ mɛ Gat Macar lɔr. Duŋni ɣöö mɛ lat ɛ yɛ mɔ, ɛ jɛn cap ɛn lät kɛn kä ɣöö nɛy ti kä mɔc kɛ mi bia difference. Difference mɔ ba kɔt kul delay mɛn mi dee go̱o̱ny kärɔ dee kul te gua̱a̱ kä kɔn riɛt in ku kɛn ŋak nɔam lɛ ŋak kɛ ba bi nyɔk lɛ wi̱i̱ nɛn tɔ̱tɔ̱. Thil ram dee lɔr kä kɛn diaal. Dee gat wee tet nyɔk ji̱ kɔɔt. La ram mi go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ Gat Macar. Kɔ a kual lat yɛn ɣöö mi Gat Macar mi cɛ lɔr. Dee Puɔt kul te rɛc ɛmɔ di kä kap ɛ kui̱ party kä. Mi ci kuäär in di̱i̱t ku la kuäär party mi ɛ lɔr cɛ dee nhɔk ni wä te raan rɛy sɛ jiɛn dee dhil go̱o̱ny kä dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ni wä dee nɛ diaal dee kä luny nɛ la ji̱ ŋa̱t kä kap ɛ politic. Ala politic mi ram ala leader mi cɛ lɔr bi nɛ diaal bikɛ lɔr nɛ in te piny de. Inɔ. Kɛl mɛn dɔ̱diɛn la mission duŋ White Army kɛnɛ IO mëë dan kɛ göl. Kä na pay ɣöö rɔ ben mat ni kɛ ko̱r ti thiak ti ko̱ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn go̱o̱r kɛ kɛl kɛ göl. Diɛw jɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö White Army yiëth na gua̱a̱ bɛɛr ni gua̱a̱ kua makä Nasir mɛ mëë yiëth na Fangak bit IO. IO wa nyɔk ni go̱r ni guänh kɛ la wa kak kɛ jɛn dec SSPDF. Cua IO kulo nyɔk yɔn mac, cua IO kulo wee cu te thi̱n bä la yɔt mac bä nyɔk na juucni bä loc kä gɛɛt dɛ ba nyɔk yɔn mac mɛ ni te ŋot la makä ni jɛ. Kua IO pay ben ŋa̱c kɛn ta̱a̱ mëë jɛn nɛy ti ci kɛn go̱r mal. Kɛ ci kɛn mal go̱r bi na dhil yiëth. Inɔnɔ. Jɛn kua IO lɛ mat kɛn ɛ White Army. White Army mëë tɛɛrɛ. Tɛɛrɛ ni jɛn ɣöö gaŋ ni ɣɔɔkɛ. kɛnɛ mɛn tin kual ka̱p piny gua̱a̱r nyiɛɛr kɛ ŋuk kɛ cieŋ jiäk kɔ̱kiɛn lat kɛ kɛ diecni ɛ jɛ lo̱k kɛn ɛmɔ. Inɔnɔ kɛn gaŋ lɛn kä ɣöö ci ja̱ŋ rial kɛn ɣöö bi naath dhiac kä lɛn kɛ ciaŋ jiɛk dee lɛn dee kulɛ kɔk ala mun dee kök naath ci mëë ci ji̱ gath ci kä dee nööŋ ki nɛy dee jiäk tɔ̱ bi min ral kɛ bin tet. Inɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn i̱ lo̱k ɛ White Army. White Army ci kɛ ruac clearly mëëdan. Kö ɛn tämɛ tëë mi gɔaa ca lat mindan ca wee all the digital information. So ba kä nööŋ ba thuɔ̱k ba kulɛ jiäk rɛy diɛn. Ba tin diaal la lɛr tëë kɔn i̱ a lat ba nööŋ ba nyɔk analyze kä social media. White Army mëëdan ci duɔl lat. Ɛ kɛn diec ni ben. Diec mi jɔɔc gan wä nööŋ kɛ diec. Nööŋ jɛ kä Nasir. Mɛ ku diec ben ji̱ yiër diec wut mi yal wä luny kɛn Abu Ciök kɛɛl. Ci White Army Nasir cikɛ duɔl lat kä social media mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɛn lar ɛn ɣöö kɔn ci nɛy lo̱k ni ɣöö kɔn mec disarm. Ci nɛy lo̱k ni ɣöö nööŋ kɛ diec gua̱a̱th deployment kä bat. Mɛn lat nɛy ɛ ɣöö diec ɛ te thi̱n wänɛ. Näk ɛ nɛy kä cieŋ ɛ nɛy ɛ jiäk. Ɛ nyɔk mi go̱r yɛn ɣöö bi security ba stable nɛy tëë kɔn tëë kual ŋiɛc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋa̱c jɛ kä nɛy te bi kul te kam nɛn da̱a̱r ɔ ti pɛr buɔ̱mdiɛn. Nööŋ kɛ bi ben te gua̱a̱m ɛ kamda kɛ dieny ti thil mi bi nɛy lɛ wä go̱r ɛ dieny cua nööŋ militia ni ti cɛ nɛy i̱ bikɛ nɛy ben disarm ci kɛn lat ɛ kɛn gat ni cop ci Salva Kiir ŋot cɛ nhɔk wëë mi rɛɛp ni ja̱a̱ŋ kɛ käp ni jiɛ wec i̱ wiaa ko̱r wiaa yiëëth ɛ nuɔɔrä. Kä bä mɛ nɛy ti jundin ti thil raan guɔ̱r wen kä raan cak mi nɛn dee cɛ kɛ moc guɔ̱r kɛn diaal kɛn kul te dɔŋ ni tekɛ Malakal kä ŋa̱t kä tin ca nööŋ kä Nasir. So dɔŋ tɔ̱ wa jiäkni lueeni kiɛn lueeni ɣɔ̱ɔ̱k i̱ ca mundun yɛn ŋɔɔk mëëdan ca mac ɛ kä nɛy tɔ̱ te la yiëk kɛny tɔ̱ wiaa luɔc ɛmɔnkun thi̱n. So kä tɔ̱tɔ̱ lät kä Salva Kiir Mayardit kɛn area kɛn include kä meeting ni ciɛ nyiŋ a lat kä ruac cia i̱ ɣöö bä ci ŋa̱t ci jiäk White Army ci kɛn bi lat kual a lo̱k ni ji̱. Mɛn mi jɔɔc ɛn ɣöö wä dec ɛ kɛn dec ni cop cu mac jur yo mac cu tuɔɔk yat. Cu na cu dɛp guänh tëë la dhɔl wi̱i̱ a dɛp thi̱n kɛ buɔy ni dec ni rual kɛ na cu ko̱r yu tuɔɔk kä dec cä mac dee yɔt mi kɛn general lar. Dee lar mi lar Majur kä Majur dee lar baŋ kɛn Salva Kiir lar, so Salva Kiir puɔ̱nydɛ jɛn tuɔɔk ko̱r. Inɔ ala kɔn cuanɛ diɛɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n guicɛ. Duundɛ mɛn ban lat ɣöö bi waŋdan bä bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö cɛɛŋ kɛl ɛn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɛn lɛl kɛ lat ɛ guic kɛn mɔ bi kɛn lɛl kɛ jɛ. So kɔn nɛy diaal ti banɛ kac nhial bi na ruac ni kɛ thuk juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ca bi ci na bi lɛ ruac ɛ thoŋ nɔɔrä. Bi go̱o̱ny bɛ di̱t. Inɔ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba guic mi bɛ biɛt. Duundɛ ɣöö kä ŋäcdɛ ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bi biɛt. Ala nɛmɛ ɛn te ɛ dee mi dɛp kɛ ni kɛ jɛ kä nɛmɛ bɛ Salva Kiir puɔ̱nydɛ bɛ käp. Inɔ köömi ci kɔɔt kua kɔɔt ala luk ɛ bɛ luk ɛmɛ bɛ thuk wɛthɛr kuɔ thuk ala gɔaa ba Riɛk Macar lony bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ba Salva Kiir ba nyɔk ciɔl ɛ kɔɔt kɛ tin diaal ɛ lan ni kɛ 2013 ɛ ben ni kɛ tin lät ɛ tin täm. Nɛ gaat kɛn mɛn ti ci tɔ faat köör. Ba dhil cɔl kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi ɛ kɔɔt ɛ puc in kɔɔt South Sudan. So nɔmɔ kuk ja̱a̱ŋ lɛ kui̱c in tamɛ mi la dep mi dɛp ni na. Mi kɔɔk nɛ diɔk ti ni la diɛ ti nɛ diɔk ti ci ɣöp luth. Thilɛ mi bi kɛn jek kä kumɛ Junub Sudan ku kɛn go̱r ɣöö yɛr kɛn kumɛ wee kɛn ŋa̱c in ɣöö cikɛ thil ɣöp. So wut yal Taban Dɛŋ kɛnɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ Par Kuɔl. So nɛ diɔk ti thilɛ mi bi kɛn jek kä Sudan cikɛ pɛn ba. Thilɛ mi ba ka̱m kɛ ja̱ŋ mi la kuäär mi gɔaa mi bi raan nyuur la bɛ yiëë jek ɛn ɣöö kuäär ɛ dee te mi dee lar. Kä thilɛ mi bi kɛn lɛ jek rɛy Nuäär kɛ ɣöö cikɛ Nuäär thuk ɛ näk nɛy ti kɛn ɛ näk tɔk ɛ nɛy ti ŋuan. Cakɔ bi nhɔk kɔn mi cikɛ kɔn dɔr. Kɛ ɣöö cia SPLM-IO cɛn dee ri̱n ɛ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ji̱kɛ dee näk. Ci kɛn bo̱o̱th thi̱n kä kɛ kui̱dan kɔn Nuäär ci kɔn wä bi nhɔk kɛ ɣöö cikɛ na thuk cikɛ na näk. Mɛn kual lar ɛ kɛn ci ɣöö luth kä kɛn kä guic dee guic jɛ ci kɛn lät bi jɛ kɛ reason ni kɛn ti̱ni. Ala mɛ nhiam wut yal Taban Dɛŋ mëëdan. Ala lat mëë nhiam mëë lat ni ɣöö Riɛk Macar a nakä dɔ̱ dee Nuäär a kulɛ lɔ nhɔk dee kulɛ lɔ pɛl la ɣöö dee gua̱a̱r Riɛk Macar dee lɔ guic. Kɛ ɣöö cɛ setting mɔ lat la dee Riɛk set. Mɛni ja̱ŋ dee mɛni te bä ci ja̱ŋ ŋɛ ja̱ŋ mi a moc gua̱a̱th mi tëë kɛ boc thi̱n dee ja̱ŋ te tëë kɛɛl dee ni set bä dee na moc Riɛk dee raan ja̱ŋ nakä ɛŋ no̱o̱ŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn foreigner. So dee raan no̱o̱ŋ nɛy ti bi bi luc. Dee raan gɔny ɛ kui̱ raan. So nɔmɔ cɛ jɔɔc yɛ Taban tämɛ ca ŋɛth ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ci Nuäär jɛ la ŋɛth. Ti dɛɛr ɛ wanɔ. Inɔ ɛn tämɛ kua jak ni ɛ wä lɛl nɛmɛ nɛnɛ kɛ ŋa̱c jɛ kua ŋɔak kua setting lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn kä ruaadɛ bɛ yio̱w setting ni bɛ kɛ jek. But title mi gɔaa mi bɛ nyuuth thi̱n la kuäär cɛ bi jek ciɛn tämɛ kua lar ɛ vice president kɛ bi na wä lar kä mɛ vice president. Ɛ vice president but ɛ symbol thilɛ mi lat ɛ kä parliament. Ɛ vice president simple, kɛn vice president ɛ nanan, ci vice president mi te close to parliament, dee tekɛ voice, ki dee tekɛ signature. Ci signatory. Ɛ vice president mi symbol. Ci vice president kɛ opposition party, kä ci vice president gɔaa government kɛ thil ti lätdɛ, unfunctional vice president. So nɔmɔ nyoth jɛ Taban, lat ni baŋ thilɛ mi bɛ jek. You know. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Lol Gatkuɔth mëë dan cɛ yio̱w jiath wee ɛ kual. So i̱ ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛ ruɔ̱n cuär go̱o̱r ni ŋɔak ti dee rɔ moc kɛ ŋɔak dee kulɛ wä lɛt kɛ gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Mɛn dɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ cɛ ben jɔɔc lɛ puɔ̱t lɛ gɔny. Ciɛ dɔ̱ guic jɛ mi wa puɔ̱t luny dɔ̱ ba mi luɔc kɛ Minister of Petroleum kɛ ba position a i̱ wä ba luɔc thi̱n kɛ jɛn Minister of Petroleum ca kulɛ ka̱m ɛ. Ca kulɛ ka̱ŋ ɛ wut i̱ cɔal Salva Kiir Mayardit mi cɛ dee jäk ɛmɛ cɛ bi jäk ɛmɛ ɛn dɔ̱ŋ ca bi nhökä. Kön Salva Kiir kuthä ni na kam lɛɛr ɔ. Cɛ lɛ la ɣöö ji̱n a bi ji̱n Minister of Petroleum. Duundɛ ɣöö go̱o̱cni bum ko ram mɛ nɛy ti mo̱o̱ ɣöö bä raar ba ɣöö ben go̱o̱ny kä opposition kä tëë kɔn dee a ŋun wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia ba nyɔɔl luc ɛ dɔ̱ bi puɔ̱t ka̱a̱ŋ loc gua̱a̱r mëëdan kɛ ɣöö ka̱n a woc thi̱n ɛ thil mi a lo̱k ɛ jɛ thi̱n a ɣöö. So mi ti kɛ ɣöö luaŋ mi bi luaŋ kɛ bi puɔ̱t ka̱a̱ŋ luaŋ go̱o̱ny kɛ jɛ. Kä lɛt ɛn lat dɔ̱nɛn kɛ ɛ jɛn kuɔl ɛ lɛt kɛ jɛ mɔ, but ɛn Minister of Petroleum kɛ ɛn ta̱a̱ mɛ ca bä ka̱mɛ. Ko ɛn petrol ɛ jɛn kual lɛt, ɛ jɛn kual näk na riɛk ɛ ja̱a̱ŋ. So ca ram nuɔ̱ɔ̱r ca bä la̱th thi̱n. Ba dhil moc ni ɛ ja̱ŋ mi wëë ca gɔaa nyɔk wëë te relationship gɔaa bi te thi̱n mi bi te yɔw. Inɔnɔ. Kual use ni kam lɛr ko ba kuɔth kɛn däman kam ŋot na gual luɔk. Irun in ci luk thuɔk. Ba wä jiök ci thil ca ram mi dɔ̱ŋ ba nööŋ ram mi dɔ̱diɛn ba thil kä cɛ dee thiec ko dee yiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. So jɔɔc ɛ cɛ mɛn go̱o̱rä mɛn la minister ɛn go̱o̱rä cɛ bi jek. Kä cɛ bi luny ji̱ nuɔɔrä ɛ bɛ ben ram mi gɔaa ko kɔn thuk ɛ näk kɔn ji̱ kɛny ko jɛ kɛn kɔn ji̱ kɛny ni kuɔl näk ti kɛn kɔn nɛy dee yurä kɛ ro̱o̱n ti dee bo̱o̱t kɛ jɛ. Inɔnɔ. Nɔmɔ bɛ jɔɔc Ezekiel Lol Gatkuɔth thil mi bɛ jek. Par Kuɔl mëë dan raan a i̱ ɣöö mi gɔaa tëë la ambassador kɛ tet a i̱ ɣöö lät ŋɔak la ɛn ta̱mɛ mi jɔɔc ɛ cɛ rɔɔd ɛn pal piny mëë dan ka̱n ɛn pɛl ɛ Salva Kiir Mayardit kä kɛn ɛ ben dual. Dee ŋot bä cɛ ni kɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ Nathaniel Oyet. So dee jɔɔc ɛ raan iruun mi Gat Macar mi bä raan dee moc kɛ gua̱a̱k gɔaa dee jek. Ɛn ta̱mɛ jɔɔc cɛ mëë dan cɛ rɔɔd ɛn declare la ba first vice president gua̱a̱k Gat Macar. Dɔ̱ ca Riɛk Macar bi luny bɛ kulɛ gaŋ luaak. Cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö cɛ wä tekɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl cikɛ diɛl tha̱a̱ny kɛn ja̱a̱ŋ ni ɣöö bä riɛŋ bä a i̱ ɣöö ba dak kɛ ciötdä. Bä rɔ lɛ la symbol a i̱ ɣöö, but ba Gat Macar kulɛ gaŋ luaak ba duer kulɛ lat ni ɣöö duer mi ŋa̱c kɛ mɛni kɔn jɛ a i̱ ɣöö bä ŋa̱c nɛ cɛ duer. Ba immunity dee woc dee kulɛ te gua̱a̱th lät yɛn kä mɛ jiääk dee yɛn lät kä jɛ mɔ. Inɔnɔ. I̱ yɔn ca i̱ ɣöö kul däk kɛ tetdɛ dee cu jiök ku nyuur ji̱n first vice president leave election. Dee ruɔ̱ɔ̱n a bä ba wä by election naŋ jɔk, bi ruɔ̱ɔ̱n a ben by election naŋ jɔk. Mɛn mɛ dee ŋɔ̱a̱ŋ ba nyɔk ni ɛ yieen kɛ la̱t ca lät riɛk. Kɛ ɣän cɛ cu biɛt inɔ nak nuɔɔri biɛt ɛ biɛt ɛ kä dee yu dɔŋ nɔnɔ la cam ni kuändɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ lät ja̱a̱ŋ. Tɛmɛ jɔɔc ɛ cɛ duun ku pɛl cɛ fail guamɛ. Kɛnɛ ben tekɛ na thilɛ dic kä thilɛ na ti caap ti kui̱ support kä nuɔɔrä. Ti jɔɔc dee ja̱a̱ŋ kulɛ, dee ja̱a̱ŋ kulɛ guic kɛ ɣöö mi tëë na dee na silent ni cua wä ko̱o̱r kä Fangak. So yɛ thil raan kä Fangak ɛn la dhɔriɛn. Ci ja̱a̱ŋ bi nhɔk kɛ ɣöö thil na. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛ ram tëë na, ram tekɛ dic mi dee yiëth mi dee rɔ, dee ja̱a̱ŋ luäk. Ram tekɛ caap ti mi ci kɛn wä ko̱o̱r dee ko̱o̱r te ŋɔl. You know, mi bitkɛ. So ci tɔ̱tɔ̱, ci Par Kuɔl kɛ thiäŋ, thilɛ Par Kuɔl na, thilɛ Par Kuɔl dic. Ci Par Kuɔl political bä, thilɛ mi luaŋ kɛ lat. So jɔɔc Par Kuɔl i̱ pil. Ɛn tɛk kɛn Par Kuɔl cu nyoth la cɛ wä ni kä Russia, ku mɛc dee wä nööŋ, ku mɛc dee wä nööŋ kɛ jɛn ɛ raan a i̱ ɣöö, wee mɛc nööŋ mɛc ti bap näk ni kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mëë la na lät yɛ mëë dan video in dee kä tëë kɔn wuni Par Kuɔl mëë ci raan dan. Ɛ ja̱ŋ. Duundɛ ɣöö ca kulɛ rial kɛ ji̱n ɛ teni la symbol a i̱ ɣöö ca moc yio̱w la ja̱ŋ pɛn ko support ni party duŋ a ji̱, but a i̱ ɣöö da̱k ɛ tetdɛ. La cärɛ mi la ambassador wiaa tekɛ country dɔ̱diɛn, but ko practice ni culture country kädiɛn. Ko la express kä culture, ko la represent kä ŋa̱t kä country dɔ̱diɛn mi. You know. Jɛn ɛ raan IG, ko representation la bɛ lat la raan IO. Ko bɛ IO ko la dak. You know, ɛ te Par Kuɔl pɛl kä Russia. Kɛn pɛl guam mɛny ni tin nɛ mɛc ti kual nööŋ ni bab nɛk ji̱ IO lɛ la raan IO. So köö nɔnɔ i̱ Par Kuɔl i̱ fail jɛ bi loc ka IO. Kä i̱ Par Kuɔl kɛn i̱ ja̱a̱ŋ bi ŋɛth bä köö ca ku thuŋ yar ca wi̱cdɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thil mi bɛ luäŋ ɛna. Thilɛ na ni ti lat dee dɔ̱dɛ te na cɛ thil na. I̱ Par Kuɔl te dɛɛr ci ni ɛ gaat da̱r te kuën ji̱. Ɛ nyɔk tëë mi la lat kɛ lɔ̱ŋ kä Duŋdi̱t Media nɔmɔ cɛ wä lɔcdɛ bɛ nyɔk ni ka̱a̱c like kiɛ bɛ comment dɛ bɛ thop. Ala wut mi cɔal i̱ wut yɔal i̱ Bol Mel. Cɛ bia kuäär kä South Sudan. Mëë dan puc Salva Kiir rial kɛn wä da kuäär, but mëë Salva Kiir cieŋ ben guic cɛ te mi te diw. Cɛ guic ni wä cieŋ kɛl mi wa ɛ kam kuäär wut ɛmɛ bɛ gaat kä bɛ kɛ lɔ lat jiɛk. Ala mi guic kɔn politically ta̱a̱ nöŋ Salva Kiir nyaat ɛmɔ bɛ lɛl la wä ɛ ŋa̱t ɛ special mission kä special team wala ŋun mɛn gua̱a̱n thiek ɛ parliament cɛ bɛ la̱th thi̱n. So jɔc ɛ nöŋ ni jɛ kä parliament bɛ ben introduce kä na bɛ ŋiɛc kɛ ta̱a̱n dɔ̱ dee lɛt kɛ jɛ mɛn ɛ bɛ ciɛ jɛ bɛ ben ɛ pass by president kä ta̱a̱n cɛ rial kɛ Kiir lɔcdɛ. Bɛ wut ɛmɛ bɛ kulɛ woc. Bɛ moc kɛ gua̱a̱r diɛn te gɛkä bi nyaat ɛ bɛ ben kɔrɔn cɛ kɛl la jɛn dee kula kuäär. Mi ci jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ ro̱o̱diɛn luaŋ ci strategy diɛn ci lɛɛl. Wut ɛmɛ ku ilɛ gaŋ puɔ̱nydɛn ta̱mɛ kɛ ɣöö tëë yio̱w kä bɛ rɔɔdɛ kulɛ gaŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö jiäk Bol Mel ca bi lan ɣöö wuɔc kɛ Salva Kiir ba jiöŋ Salva Kiir wuɔc Bol Mel. I̱ jɔɔc mi a duɔ̱ɔ̱r diaal lak ɣöö Salva Kiir bɛ lɛ Bol Mel. Bi Bol Mel bɛ wul te thi̱n la gɛŋ mi gaŋ Salva Kiir dɔ̱ bɛ kuäär jek. Kä gaŋ ɛn baŋ. Cieŋ kɛl i̱ yio̱w thuk kä i̱ buɔ̱m thuk bɛ wä pɛn. Thilɛ mi bi Salva i̱ lat kɛ Salva dɔ̱ kä guecdɛ guic jɛ ba kɔm guɛlɛ li̱w. Dee Bol Mel ilɔ wäny piny ja̱a̱ŋ kiɛn i̱ ca i̱ lo̱k. Ci nɛ i̱ go̱r ba ram mi dɔ̱diɛn ba nööŋ. But Salva Kiir lɔ̱ŋ nyaadɛ jɛn ci nööŋ gua̱a̱ Bol Mel. Kɛ ta̱a̱ i̱ Bol Mel ben i̱ yuɛt yuɛt kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ala nɛy da̱ŋ wan ti kä South Sudan lät kɛn baŋ. Thöm bi kɛn i̱ jek. Mi kɔp ben kä agenda in diɔ̱ɔ̱diɛn cä lat yɛ. Kɛ ta̱a̱ dee kɔr com wee general li. So kɔn nuɔɔrä cuanɛ rɔ dɛɛk ci mi lan a lɛr yɛ mɔ. Kä cuanɛ give up. Ala nɛ mɛ jɛn ta̱a̱dɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Politic mi bec bec. La ya cak mi bum bum. Ɛmɛ buɔ̱m bä dee lar ti kɛ buɔ̱m mi tëë mi ɛ gua̱a̱th mi ɛ kɔɔt go̱r ɣöö ba ji̱ bum ni yɛn thi̱n mi tëë dee cɛ kɛ ti̱i̱n ɛ ji̱n pɛth ki te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi guic jɛ mi dee lɛl. Politic la nööŋ ni ɣac in di̱i̱t thiɛk thiɛk ba lath wi̱i̱du. But bi kulɛ ben wɛr kɛ ɣöö ji̱n politician. Bi na ben däk kɛ reason ni kä bɛ ben jɔc in ɣöö thuɔ̱k ca ja̱ lua̱ŋ kɛ mi mɔl jɛ mi te gua̱n thi̱n la lat ɛ jɛ. So kɛn tin diaal kua lat kä gatdä kɛn diaal tin kua lat min kui̱ yɛn ciöt Pa̱t Kaŋ la nööŋ ciöt gatdä kɔ̱kiɛn kä lat kɛ ti di̱t ti buɔ̱m buɔ̱m dhiaat kɛn na kɛ ka̱a̱cni. Go̱o̱r nööŋ mi gatdä kulɛ dual bi kulɛ ruac cuäŋ cuäŋ bi ba cu wee ca thuɔ̱k. Ba yoc jiäk riɛt thok diɛn mi dee kulɛ lar kɛ jɛ nɛ mɛ ci kɛn lat la thuɔ̱k ba kɛ yɛn. Kɛ te gatdä la brief. Ala brave man ala ŋɛɛny kɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ thilɛ mi kɛ ŋɛɛny la bee kɛ ŋi̱i̱c jɛ mi lat kɛ ci thuɔ̱k thilɛ mi lat. Ji̱n free so bi dhil dhɔt kɛ ŋi̱i̱c jɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi ŋɔ̱a̱ŋ bi jɔɔc. Ɛ jɔɔc jɛ thilɛ mi bi ja̱a̱ŋ luäŋ. Ja̱a̱ŋ ŋot they are failing. Ɛ nyɔk guic guic kɛ kɔɔt. Kɔɔt dan guic jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ mɛn guic kɔn guäth kɔn diaal guic kɔn thi̱n. So jɔɔc jɛ gɔaan wee ca ŋa̱c in corruption jɔɔc jɛ teny. Ala ji̱ South Sudan ci rɔ nööŋ mi bum bum mi bec bec mi bec ɛlɔ̱ŋ luk ɛmɔ ta̱mɛ jiɛ kɔn ɛ gɔaa kɔn nɛy ti nan ti. But kä nɛy ti ji̱ Jubɛ bec ɛ bec mi jiääk. Kä nɛy ti bec ɛ kɛ lɔ̱ŋ in mɔɔth kɛ kɛn lawyer. Kɛ lawyer in ta̱mɛ tɛk ɛ rɛw ce̱tkɛ ram mi ci kɔn wi̱i̱ jiaath ram mi la thuɔ̱r wi̱i̱ jiaath thɔl wi̱i̱ jiaath nhial kä nyaŋ yiër. Kä thilɛ gua̱a̱ wëë raar ɛ lony ɛ kui̱c ɛ gup dee wä raar. Ɛ jɛn i̱ ci ni kɛ ji̱ kɔɔt. Ji̱ kɔɔt ku kɛn car kuɛth kɛn duer. Ala lat kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ based on constitution kä i̱ gat i̱ lɔar kui̱c kɛn mɛn bi Salva Kiir la tekɛ. Kä i̱ Salva Kiir i̱ jiök ɛ order Salva Kiir ni ruac ɛ kɛ bia dhil moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bia yiɛn kɛ. Ɛ kɛn ɣɔn kɛn ɛ moc kɛn gat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci ma thuɔ̱k kä gat tɔ tekɛ kɛ lawyer te tekɛ reason te gɔw kä pany gan tekɛ reason kɛ kɛn kɛn ruac. So jɔɔc jɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ guic. Irun bi constitution bɛ pɛn wi̱i̱diɛn wup kɛ ji̱ lawyer mi ci corrupt la kap wä ni puɔ̱ny ni ba i̱ kum kɛ pek tɛɛk rɛ kɛ liw ɛn corruption tɔt mi a nɛn kɛ ji̱ mi ŋuɔ̱t ti thuɔ̱k ti fiöör. Cɛ mɛ ci rɔ kɛ nööŋ ji̱ nath ɛ ba kɔt bɛ luk ji̱ nath ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw jɛn ku dual kɛ dual kɛ päl yɛn kɛ kɛ. Ba käp ɛ ji̱ kɔɔt mi dɔ̱diɛn cɛ kɔɔt ti nhiam kɔɔt ti kä Africa Union bia jiö cia ŋuɔ̱t cia kɛ la̱t jiäk. Bi ŋuɔ̱t dhil hak kɛ yɛ cia corruption lat kä ŋuɔ̱t kɛ cia nööŋ kä na ɛ kɔn ba thuɔ̱k lat thi̱n. Mi wa wä däk ɛ luk kä cikɛ na yiɛn ba käp. Yɔ kɛn i̱ kɛn duer duɔr yɔ kɛn gaŋ kɛn kapdiɛn. Salva Kiir. So bi kulɛ cɔc ni kɛɛl kä tɔ̱tɔ̱. Kä cɔc dämɛ dee ŋuään gɔaa ni ɣöö ku kuakɛ lɛ yiɛn. Kɛ corruption Salva Kiir kä dee kɛ luny wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kä ɣöö bikɛ corruption lat bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ yiɛn ɛ jɛn ca bi lony mɛ pek tëëkdiɛn bikɛ li̱w ji̱ sɛ jiɛn. Mi ca woc kä ŋa̱t dee la bi kɔɔt bɛ thil kä South Sudan kä bi gat i̱ lɔr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk. Ala ɛn kɔn nuɔɔrä. Ala diɔt agenda diɔt in I mean mɛn go̱o̱r ɔ lat nɛy ti cɔal i̱ Cieŋ Ja̱a̱ŋ kiɛ Gaa-jaak. Ɛn bɛ lar ni mɛ, Cieŋ Gua̱a̱r ni Gaa-jaak kiɛ Cieŋ Ja̱a̱ŋ. Ala ni lat kɛ nɛ kɔn cɔal i̱ ŋa̱t, Thɔn Aliɛŋ ni mi cuanɛ dɔl bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wi̱i̱ kɔn nöŋ rik wuni. Ko̱ ti lät kɛn kɛ a bikɛ na kuɔth. Bi raan wiaa ro̱ŋ bi raan la bi wi̱c cuit puɔ̱ny ram mi dämuɔɔr run dee wec ben moc kɛ riɛk ko̱ ŋäc kɔn ta̱a̱n tekɛ respond dee wec. Ɛn ɣöö la duɔr ben lɛl kɛ jiäk. Kä nɔmɔ mɛn tuɔɔk jɛ ŋu ɣöö nhök kɔn na ɣöö bäkɛ ji̱ dan. Mɛn kuɛn la lät jɛ kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ lɔr ala nɛy ti politician ni lät ti jiäk gua̱a̱m in tin ci wi̱c ja̱a̱ni. Ɛ kɔn cikɛ nhök ɣöö bäkɛ wi̱i̱ni kudan. Kä cuanɛ ruacni kiɛn liŋ. Kömi wä kɔn kɛ support bi cie man nɛn ti gɔny kɛn tɔ mi wä raan te riɛk. Ba ben col kɛn kɛ nɛy tɔ ti ku raan support. So bi ko̱r bi luny rɛy nuɔɔrä bi nɛy ti bi ja̱a̱ŋ bikɛ lɔar bikɛ dɔl kɔn. So kɔn canɛ ro̱o̱dan woc kɔr ŋa̱n ni kä yɛn Cieŋ Ja̱a̱ŋ ruacɛ. Especially yɛn Cieŋ Ja̱a̱ŋ ruacɛ, ruacɛ gɔaa, ruacɛ kɛ gaatkun tekä Ethiopia kä Gambel kä ruacɛ ko̱ ti yɛn kɛ nɛy ti ŋuan ti tekä kumɛ. Especially kä Gambel tamɛ kääpɛ yɛn. So ruacɛ ala lo̱o̱ la ci ŋar. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ gɔny gua̱a̱ mi wee mi moc ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rik. Kä ba ben nɛn kɛ la jɛl ɛ Gambel so bɛ Gaa-jaak diaal bɛ kɛ yar. Kɛ ba kɔn guiy la ci kɔn thiac nhɔk kɔn mɛ lat kɛ mi gua̱a̱ mi. Kä gua̱a̱ mɔ jɛl a thar cieŋ kɔn diaal mɛ including ji̱ Ethiopia. Kɛ gua̱a̱r ŋuan jɛn thi̱n jɛl a yɛn a cɔɔl wec. Gua̱a̱ mɛ kɔn region but gua̱a̱ mɛ kɔn country. Luaŋ kɔn country kä rɛy mi a ro̱l nath cam mɛ bi kam raar ca nɛn nɛn. So a ci jɔc gɔaan ɣöö banɛ rɔ yar gua̱a̱ mi i̱ dɔ̱ thilɛ gua̱a̱ dee raan lɛ weth jiɛɛn cieŋ kɛl kä Ethiopia bä wä thi̱n. Ka a ci jɔc gɔaan ɣöö dee kɔn tekɛ mi dee lat gaat kɔn lɔ̱ŋ dee kɛ cuit thi̱n kärɔ kä kɔn ji̱ käny kärɔ. Kä dee wa pɛl gaat kɔn kä i̱ kɔn ɔ lueek ɔ bet kɔn. Kulɛ gɔaan ɣöö mi lueek kɔn gaat kɔn tɛɛr kɔn ko̱r cɛ mɛ yiëëth nyieeny gaat jiök gaatkiɛn. Dee la cua ŋa̱c kɛ ram mi lät dun kɛ lat mi lät. Cɛ mɛ nööŋ kɔŋ cuɔr a lɛ na ba na näk kä ŋa̱t in tämɛ kä loŋ cuk ci kɔn dee lar i̱ Gaa-jiök näk na kɛ ŋa̱c jɛ yiëëth ɛ Gaa-jiök bɛ näk ɛ nɛɛkiɛn kä bɛ kɔn bɛ näk yiëëth kɔn kɛ jɛ la ɔ ja̱ŋ. Pek ram ci jɛ kɛ dee näk. Nɔmɔ bä canɛ lat kä Ezekiel Lol Gatkuɔth mɛn kuay lar canɛ lat kä Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ jɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth a ci jäl jiɛ Gaa-jaak kä wëë mi näk ɛ näk ɛ na kä gɔny na jɛn cia gɔny di̱i̱t mɛn gɔny na rɛc kä ŋa̱t kä Jubɛ kä kɔɔt. So nɔmɔ canɛ lat kɔn gaat Gaa-jaak ti la intellectual. Kä yɛn diɛn Gaa-jaak ruacɛ a ci ruac kɛ na tin te wi̱c. Na cɛ mobilize tin te wi̱c ko̱ canɛ nɛn tɛmɛ lät ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö ŋu. Mi ji̱ ram mi dɔl a guic kä social media mi ji̱n diɛn mi dɔl a liŋ kä gaat dämɔɔr la ruac thar gɔal ba i̱ la duɔɔr. So ja̱a̱ŋ mɛn lät kɛn kä kɔn mi bum bum mi ci bi thuuk. Kɛn mɛy wa nööŋ kä Russia ti. Ca kɛ nööŋ kɛ kui̱ dec kɛ mɛ thiakä. Nööŋ kɛ la mɛc ti bi ben te thi̱n kɛ run ŋuan. So bɛ jɔɔc ɛn ɣöö dee ri̱c ɛmɛ thuk mɛ ri̱c ɛmi ŋot yak na ti kualɛ wä lor ɛnɛ kɔn ku kɛn lɛ wä lor gaatkiɛn cɛŋ kɛn cikɛ li̱w ba gaatkiɛn min nyɔk yak ni ɛ ta̱a̱ yak kɛ ja̱ŋ. Cɛ mɛ jäl kɛ lat nɛy ti kualɛ jiɛc ni ɛ thɛy ja̱ŋ jɛn ta̱a̱ ku kɛn mɛc lɛ wä lor ti ba gaatkiɛn min nyɔk lɛni gaat ja̱a̱n ɛ kɛ cɛŋ kɛl. Wä kɛn ja̱ŋ nöŋ buɔ̱m. So nɔmɔ very very sad kɛ stupidity ɛ dɔɔr mi di̱i̱t. Kɛ ji̱ raan mi wi̱i̱ gat nöŋ wi̱i̱ duɔɔr nöŋ mi bi gat ram mɔ kulɛ mi buɔ̱m ɛ bɛ gat ben nyɔk yak kɛ yak ɛ gua̱n yak ɛ jɛ. So ce̱tkɛ muul ɛn la raan ɛ kap kɛ jɔkdɛ. Kä bɛ wä luny cäŋ yɔn ca luny. Ki jɔkdɛ pöth kɛ ɣa̱c cɛ rɔɔdɛ wä kualɛ balɛ wä go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ jɛn ci ni ɛ nɛ kɔn tekɛ tin tekɛ Jubɛ ce̱tkɛ muɔl. Kɛ wä kä Russia wa mɛc tha̱a̱cni kɛn tetdiɛn pa̱a̱r kuɔli. Kɛ kɛn ciɛ gaatkiɛn tɔ̱ bik a future South Sudan cieŋ kɛl kä mɛc ti lat kɛ future kɛ bi ja̱a̱ŋ bi ruec mɛc mɛn ni guutdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yɔ i̱ Nuɛr wee jiɛc kärɔ jɛn mac i̱ kual i̱ diith i̱ ba kulɛ bi lat. La bi la mɛn ba na kulɛ ba Nuɛr kulɛ duäc kɛ jɛ. So nɔmɔ ci ram mi ŋäc ŋɔak cikɛ dee tha̱a̱ŋ nɛ kɛ tetdu kɛn mɛc ti ŋäc ji̱ wa näk ni na teny ŋäc ji̱ jɛn wa mi nak na kual ɣä nööŋ tin kɔ̱kiɛn ti ɣä teti cikɛ dhal. Duni ɣä ci gat ɛ lat kɛ ɣä cikɛ mɛk ni kuan kui̱ kɛn future. Cikɛ mɛk ni kuan ci kɛn lo̱k mɛ pany gankiɛn kɛ ɣä mi ci puɔ̱ny lɔ lo̱k di ŋa̱c gat di cieŋ kɛl dɔl bɛ lɔ bɛ wee tëë yil yil tëë kɛ ruec ji̱ go̱o̱r ba lɔ näk ɛ jɛn mac ɛ kuul tha̱a̱ŋ mɛ nööŋ mɛ. So ci kɛn accept ni ɣöö ba kɔn lɛl la kuany. Duŋni ɣöö cɛ bi kulɛ lät. Kɛ ɣöö tam bi lup thuɔ̱k kä ko̱rɛ thi̱n bi mal ben ba election dhil la̱t. Kä thilɛ ja̱ŋ mi bi pa̱a̱th kä South Sudan. Cäŋ ci Salva Kiir a ja̱ŋ dɔ̱diɛn ca bi nhök pa̱a̱th mi wee a free fair election. Thilɛ ja̱ŋ mi bi pa̱a̱th kɛ ɣöö ja̱ŋ a lo̱k ni kä diaal. Ɛn ɣöö dee ben dee na la ruac kɛ ɣöö ruecdiɛn ca ruec mi jiɛɛk, ruec mi la̱t kɛ ni corruption thi̱n. Ruec mi la̱t kɛ ni ɣöö canɛ kuän tɔk kɛ lo̱o̱ dee nɛy röö lanɛ nɛy ti kul lɔt ti baaŋ, nɛy ti kul te kuak tin ti mineral resource dhɔriɛn. Ci ruec. Ci ruec. Nɔmɔ kingdom mi dee kɛ lanɛ ɛn gat ram cɔal Salva Kiir dee kɛ lɛlɛ la king dee kɛ naŋ Warap dee wä li̱w dhɔriɛn thɔŋ. Kɛ king la lɛn culture ca bee kɛ cɛ mi country mi tekɛ different culture ɛ dee luaŋ ruec. Dee kɛn kingdom ni ɛn lat ɛ Barkadhal thɔŋ. Mi gɔaa kɛ. You know, ca kingdom dee bi lat role mi lat kɛ tet nɛy ti thil luɔt ti thil mi kɛn ci cak lat bä thil contribution mɛn ya lat wi̱c. Ja̱a̱ŋ ku contribution diɛn ŋu. Kä ja̱ŋ mëëdan ɛn guuri al Garaŋ mëëdan ɛ lat ideology de cɛ dee path mɛ walɛ dee kɔn ŋuɔ̱n dɔɔr. Kɛ lat ni ɣöö Sudan kɛ liw ba jalap jɔɔc ni ŋa̱t dee luaŋ. Ci kac ba. Cɛ ben, ci ben path mëë kua lat ɛ gat mɛ ca ra lat ni mal ba na da̱a̱k. Ba jalap ka̱m kui̱dɛ mɔ ba kui̱dan tɔr ka̱m kɔn banɛ wä raar. Ɛ jɛn ci ben path. Kä nɛy tëë wal i̱ lar i̱ bi na ka̱c raar cieŋ kɛn i̱ bi nɛy lɛ̈ɛ̈n lɔ go̱r kɛ nuɔɔrä thilɛ ja̱ŋ i̱ lar. Nɛy ku participate ko̱r i̱ tɛɛr ko̱r tëë ku country la pet kɛ nuɔɔrä ci li̱w tɔ̱ lɔ̱ŋ thilɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ te ni nɛy tɔt thi̱n ti kula kua̱r. Jiɛɛr na la kuäär dee yiëë di̱i̱t i̱ ku te ko̱r kɛ li̱w nuɔɔr kɛn ji̱ Equatoria. Ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t lät kɛn ŋa̱r duŋdiɛn ŋa̱r kɛ culture kä jalap ca ri̱t la Muslim ni. Duŋdiɛn jal jal beni min kɛn ji̱ jalap. Pay kɛ ben ben ja̱a̱ŋ ni ku yɛn la guic kɛn tɛɛt kul te kum ni pay ben me wec kulɛ gɔaa ku raan la wee jalap bi kulɛ ben kä South Sudan. Ni wal tekɛ ro̱l jalap. So thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt cikɛ nɛy dem lar ni wä dee na ku te thi̱n kukɛ na lat jiɛk i̱ ba kɛ accept. Kɛ ram mi la accept ram mi te buɔ̱m nɛy rɔ thilɛ kɛ buɔ̱m, buɔ̱mdiɛn kɛ nuɔɔrä tin buɔ̱mdan jiɛn ku kɔn näk kɛ kui̱ ŋɔaani. I̱ lo̱k i̱ duɔ̱ɔ̱r kä ŋak kɛ te ŋak nɛnɛ cɛn bi lɛl. Ɛ lat nɛ mɛ ci duŋ gat ama ca̱a̱r. Ɛn ɛ kua lat ɛ ko nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n tin ti cɔal i̱ ŋa̱n ni ti Ezekiel Lol Gatkuɔth ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ni ya cuäär i̱ thil luɔt. Lat kɛ ni ɣöö ɛ Riɛk Macar a nak. Riɛk Macar cäŋ ca näk ŋot nak ni pa̱nykiɛn bä kɛ nyɔk bä. Thil liak guut. Ca go̱o̱r Riɛk Macar a go̱o̱r ni ɣöö nuɔɔrɛ kɛ i̱ tekɛ lɛn kɛ ci ri̱t kɛ ɣöö dee kɛ kuäär jek. Lat jɛ kɛ ni ciaŋ cɛ wä lɔɔcdiɛn. Ɛnɔ. Ca go̱o̱r Riɛk Macar a go̱o̱r ni kɔn nuɔɔrɛ ti mɛn ni gaat kɔn. Ɛn ɣöö mɛ gaat kɔn thil gat bi rɔ jiɛc mi dee duɔl lat. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi lät ti ku ja̱ŋ support kä ku support kɛ ɣöö mɛ puɔ̱ny gatdu cieŋ kɛl. Bɛ lɔ cieŋ ɛn ciaŋ yim. Mi ka̱n luäŋ ni jɛ kä nuɔ̱ɔ̱rɛ kul ɛ guɛl ja̱a̱ŋ din ta̱m. Ɛ jɛn ta̱a̱ te ji̱ bi tekɛ gatdu ɛ bi ŋuɛ̈n ta̱a̱du kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɛ̈n ɛ mɛ thiɛŋ kɛl gaat kɔn bɛ lɔ bɛc. Jɛn wä kɔl ɛ compete kɛ time kɛ ɣöö cɛ na bi leny ba dhil la̱t. Inɔnɔ. Mi ja̱ŋ go̱o̱ri ɣöö bi na yiëth ɛ ko̱r bi na dhil nyiëëk mɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ bi cam jɛ thuuk ɔ bi duɔth ni nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c kɛn ja̱a̱ŋ ba joc ba woc kä jup. Kɛn lat ni ɛ mal kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba däk kɛ reason ni mi la wi̱i̱ a dak mɔ kä kɔɔr thil mi luäŋ kɛn kɛ ɣöö lät kɛn kac kua ka̱ny lɛ wi̱i̱ a ruɔl kɛ ba bi lath wi̱i̱ ran. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kä kɔn cuanɛ bath, ŋotɛ gɔw kɔn. Gɔw kɔn. Kɔɔr thilɛ gɔaa bi na lany thi̱n kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n gui̱cɛ. Ɛnɔ, thilɛ mi ba lat bä thi̱n. Mɛ mɛn cɛ ku biɛt liŋ mɛn daan liɛp kɛn ɣöö dɔɔdɛ te mi dee tuɔɔk te ni mɛn thilɛ mi dee tuɔɔk. Thilɛ mi dee kɛn tuɔɔk kɛ pa̱nykiɛn ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kä te nuɔ̱ɔ̱ri ji̱i̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n dee naar ruäk ɛn gua̱a̱th mi dee kɛ näk mɛni kɛn lawyer. Thilɛ ram dee ka̱c raar. Thilɛ mi dee kɛn tuɔɔk kɛ raap ni ka̱a̱cni. But kɛn gua̱a̱n dee kɛn duɔ̱ɔ̱r la̱t thi̱n mëëdan ɣöö mi a kɔɔr lɛ la la̱t jɛ kɛ la̱t South Sudan la̱t kɛn ŋɔak muth ɛn wän. Dee lar dee bɛ reform a gat dee ca jek dueer ti ca yiɛn. But ɛn ta̱mɛ köö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɔak köö kɔɔt mi cia rial köö kɔɔt. Ɛ nyɔk mɛn bä nyɔk la̱t yɛ la dɔ̱ŋ ŋäc ri̱wdun dee. Nɛy ti ŋuan la ŋäc kɛn dun ɣöö bɛ nyɔk la̱t yɛ. Kɔɔt cuanɛ carɛ kɔɔt South Sudan. Ca introduce mi da̱a̱n a gar kɛl yɛ lat a gɔaa la court, international court mi te Africa Union thi̱n kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱ŋ. Ca ku rial kɛ ba luk ji̱ South Sudan ba mɛn guic köö ci kɛn lar bi nɛy luk päär. Ba mɛn guic mi duundiɛn a thuɔk puc. Guic jɛ nɛy diaal ji̱n kual lɛp social media la ca bi gɛk ba dhil guic media diaal ba guic YouTube channel ba guic kä Facebook ba guic kä every channel kä network. Inɔ. Kä te pany international people ti bä kä different African country kɛn ya nɛn mi da̱a̱n ti kɔn yuɔr gööl tekɛ thi̱n kä kɔɔt guic kɛ. So thilɛ gua̱a̱p bi ja̱a̱ŋ bi kɛn duer lɛl kɛ jɛ. Inɔ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kä ɣöö lɔcdun kɔc yɛn nɛy diaal la mɛn ti la pal kɛ ŋu, duundu la pal rep ni palun kä ɣöö bi thuɔ̱k bɛ pɛn gua̱th cɛ mɛn ŋäc Kuoth Nhial. Ɛn ɣöö thuɔ̱k jɛ la kua support. Ɛnɔ. Ani cuanɛ diɛɛr kɛ ɣöö ba wee ŋak tëëni, ŋak tëëni ŋot kɛn diaal. Mi wä ram kɛl luaar bikɛ luaar kɛn diaal. Kɛ ɣöö thilɛ mi kɛn ɛ lät. Jɛn dee lat yɛ mɔ ni bia te mal.